Chez La Sonde Marine, vous savez qu'on vend des moteurs neufs, mais on répare aussi les vintage, les bons vieux moteurs 2 temps qui ont encore leur place sur le marché. Certains lacs les refusent, mais certaines applications sont encore très bonnes pour ces moteurs-là. Et puis, eux, un coup que c'est bien tuné, là, je m'amuse souvent à dire aux gens, on passe à flywheel. Je me place en compression. S'il part avec mes mains magiques, c'est qu'il est bien tuné.